Tahukah Anda, ketika Anda sedang batuk dan bersin, Anda bisa mengeluarkan ribuan hingga jutaan kuman di udara. Namun, hal ini bisa dicegah melalui etika batuk dan bersin yang benar. Pertama, jangan menutup mulut dengan tangan mengepal. Jangan menutup mulut dengan telapak tangan ketika bersin, karena dapat menularkan virus dan bakteri ketika menyentuh benda lain. Tetapi, tutuplah mulut dan hidung dengan tisu atau sapu tangan ketika batuk dan bersin. Langsung buang tisu ke tempat sampah dan cuci tangan dengan sabun. Kedua, ketika dalam keadaan terdesak, gunakanlah lengan bagian dalam baju untuk menutupi hidung dan mulut. Ketiga, gunakanlah masker saat Anda terserang flu dan batuk agar kuman tidak tersebar. Dan jangan meludah sembarang tempat. Mari, ubah kebiasaan lama dengan menerapkan etika batuk dan bersin dengan benar, sehingga bakteri tidak menyebar ke udara dan tidak menular ke orang lain. Biasakan hidup sehat dari diri sendiri, keluarga, dan lingkungan.